Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó onará? Bála asó buli acá gorí. Aziya bodda bodda UN or staff ókkole zasé, añára Ruáingar fúañti así. We stand with Rohingya refugee hoiyóre zasé, tará zasé gondhir mazé lekí or mikká urar. Aziya añáttu híin saiyóre bicí bála laiggé ar bicí kúci laiggé. Aró ze onusthan bá goijjé Kosós Bazar Kalatuli bicór mazé añára rifuzi ókkolór fúañti así, Bormár mazé hítararé sóiyi sálamote hókdar hísafe foóñsa dibolla hoiyóre hítara zasé onusthan híba goijjé. Bicí añáttun saiyóre bicí bála laiggé ar bicí kúci laiggé. Aró ítara hoiyé dé añára Ruáingar fúañti así, añára rifuzi ókkolór fúañti así hoiyóre zasé, tará gondhir mazé zasé, rait goríyo zasé, or mikká tuillé. Añáttu zasé híin saiyóre bicí bála laiggé aziya. Toi aró bicí onusthan or mazé aró bicí hotá ókkol hoiyé, hítara zasé aró hoiyé dé ki Ruáinga ókkolóre zasé sóiyi sálamote zasé, ar Ruáinga ókkolóre zasé bicí aásam báfe, ar hítararé hefazot hísafe Bormár mazé hítararé fargara dibolla ham gorér, en hoiyóre zasé hítarar onusthan or mazé hoiyé. Toi añáttu zasé aziya iín saiyóre bicí bála laiggé ar bicí kúci laiggé. দড়ি ছাড়তে হবে ভাই, দড়ি ছাড়তে হবে।